Abamenyi be wodi ya Gesusu eyo kutoka Sebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo besokire na gukwanira emechando au eyo bagwetera asensemeyo asikeria baganiri abarayi bari baraswa bisi ko banyora asensemo ya magendero ukwana chinga kyecho oyo koriye kerogo kyo bwemsiase wodi ya Gesusu Jared Isoe nigo nere abagakurira yo gochya koreta magendero asabodi abamenyi bensemeyo kumubwatia eriyabe gakora wodi yo roboti orwa senchira yo boimeni go twariganire no muri kyoito Frida Kerubo. Chinga kito rigerereti obochori obonene riberera ria siasa nigo rigendete kwenekigwa. Ritugo ria rero imeye Chironge Parish abarwanereri nigo baikirana asensemeyo elio kobasira ase omuchango bwokwagacha ekaniseyo. Wokwana nabaliki bamangana oyo korwanira ekerogo kyo bwa MCA korwa ewadi ya Gesusu Jared Isoe niga basaba abamenyi bensemeyo korandia omorembe nabo igo komosira ase obochori obonene bogocha. Gesusu wodi ine bwate mechandere mengi atiyarenge kunyarekana tubwaterana bigere koleta magendera siguswe ebintu binge twatigirumaye more especially nchakire chipara amaji isukuru chaitu none chikanisa nale kubonye kubwanga abantu baminto mwanje mo support igere tolete terogeke toleta magendera Gesusu wodi. Abamenyi be wodi ya Gesusu nigo na barabo baerera emechando bagwetera nabo igo komotogia Jared Isoe buna omorai orachikoleta amagenderero. The problem to where they say wodi ya Gesusu tangani at large amaji. Number 2 chipasels chikwena nuno manyire. Number 3 chibesanchire chikurwegwa chichipara chitari koragasi. Kurwabwo ebindone binge abana mbare chintakana bangi nambaro baboreta kwe uchibesanjiro county kurugose gukese eward ubona guturo zinganto bwate mechanda utware ko sabanya sayanga yaya umwishimu kubuni keroye kebono murukwa hanaribu Jared Isokemwa nuko mu support free yekoera binta akore ne binge kurumayega ade campaign yayiga cyagete mateni 2019 bakabona nona bondo jinga abantu bamindu Gesusu wodi bara ko mwachikura nabara ko tokonya ane bara ko konye wodi ogosaba ko igwara ko basaba abantu bamindu Gesusu wodi mwake ruko isiko cyare isimwa chikure chikero kyo wa MCA wa Gesusu abakorere gasi akonya abarare nange nabe ekera bigente yamono ke kogera no muntu gwetase abo kongole nandi narochime cyane romono into bwate no nyene nyagitari ye dispensary yake yani nyagitari ye in fact gango ga gondo chenga utachiti ko chora mu musike jare abira basoko bana no go tsie Frida Kerubo, Ndizi TV.